Selamat kitai betemu baru ba ruai rumah panjai kitai tu ke alai aku nya agi deka nampung cherita Empurung Mas kujung agi. Nyadi tu nyau datai ba tusun ti ke 15. Tusun ti ke 14 kita udah ninga ka Selumbing enggau sida menyadi iya nya ka ngambi bungai ke benama Dujung Rus. Jauh endur nya. Nama kebuah Selumbing beguna ke bungai Dujung Rus nya? Laban ku sida iya bungai Dujung Rus nya bangat besai endar guna. Iya tau nemu ngajih ke utai. Reti nya tau ajih meh iya bungai Dujung Rus nya. Lalu nambah ke nya mega, iya tu nemu jaku Bungai Dujung Rus tu. Nemu jaku tuan iya. Nemu ngereja utai ke dasuh tuan iya. Nya kebuah Selumbing tu tadi ka endar ngambi bungai ke dikumbai Bunga Dujung Rus nya. Tang enda meh kemukai bungai tu tadi. Dibun siku utai ke dikembai orang naga betapa. Nyadi endur bungai tu tadi endang te ba mua iya dia. Enggai ke orang ngambi ngerampas bunga Dujung Rus nya. Ha nya teka diambi sida Selumbing tu enggau menyadi iya. Jalai aku jerita. Sida iya pan nyau belayar nengah tasik besai. Dinya lalu datai ba Pulau Intan. Dia endur naga petapa tu tadi diau nyaga bungai durung uhh nama nya durung mas nya. Nya tekan ambi sida iya dia nyalai selumbung tai selumbing tu tadi. Nyau datai dia, sida menyadi iya galai sida iya lalu peda ba utai ti nyau berandah ba api-api. Api nya tadi disembur ka naga betapa nya ke langit kin ke. Nyau ka pepuas iya ke nyembur ka api nya engka nyau lelak nyau tinduk kin iya. Jalai. Dia deh adik Selumbing lebuh ka kin tadi tak nadai takut meh mih meda naga betapa nya. Jadi kejang iya deka mansang ke iya ke nang enggau ati ke nganchin bendar. Datai iya dia lalu engkah ke tipang tikam ngagai pala naga. Tipang nya ngasi. Tang dikumbai tipang sehari, reti nya sehari semalam tipang tu ngasi ulih kena. Nyo nyo kedua iya enda ngasi agi iya. Udah nya pala naga petapa pan lalu ngendu terengkah da tanah nih. Nyo bejur-bejur. Penu nya baka batang tapang ba pemesai iya. Nyadi adik Selumbing neka penyampat lalu naban ke bunga dujung rus nya pulai ke perau. Datai ngagai perau sida Selumbing pan lalu muka tali perau muga guai sida perlu mupuk angkat. Angkat ngejangka menua Pulau Intan. Diwan Pesilar Naga Betapa Kemung Nyawa Nukang Kerang. Ngua leka gemala bumi sigi remba-remba selebuan mata tinchin pengajih. Unih ari buat perlu datai ga Ba sida air tasik din, nyadi layar lalu digantung tali ijit ditarit dia ngenjing nyumpit ai ba ujung luan pa pengelaju iya. Au perau nya tadi ke kena sida iya pulai. Enda tentu berasai alai sida iya palu nuntung ba nanga ai sida iya empu. Ba sungai Batu Burak, Tambun Kerimpak Benda Guchi. Seberai pun pauh laba Wan Geruna betada jungkang ngeledi. Sida iya lalu mudik ngagai pengkalan sida iya empu. Datai di pengkalan lalu mandi semua mega sida iya nya tadi. Au sida menyadi iya. Udah nya baru sida iya niki ke rumah. Aaa nya alai lemai nya tadi ku cherita. Gaga meh sida menyanak ka bunga dujung ros nya tadi. Bunga nya lalu dengkah atas mija ba puak bilik lalu imai ke enggau piring ading. Chukup rengka piring nya dengkah sida iya dia. Tak ni ku gaya empuru emas nya meh nyendia ke semua piring nya tadi. Dikena masa penatai bunga dujung uhh rus ne tadi iya ke ulih sida Selumbiang enggau menyadi iya. Nyadi bunga dujung rus amat nyelai iya. Batang bunga nya enda besai lalu iya tau bebunga manah bendar. Bunga iya enti kitai baru meda iya mirah udah nya tadi bejelir kuning iya tau bekilat gadung biru ijau burak chelum lalu kuning bememas ngijap. Dipeda kitai ba bungai nya tadi ba kelupak iya siti-siti nya. Kitai pen tau te telenga ngemata ka pemanah gaya iya deh. Ngenjing chukup macham iya nya gamal iya lebuh maya iya bekijap. Nambah ke nya iya kelebih agi diguna bendar. Ba bunga dujung ros tu, iya tau enggau kitai ngaga semaya jaku. Iya tau madahka penusah enggau pengelantang ke deka datai nuntung kitai. Sida selumbing benasit endar sida iya. Besai untung sida iya udah bulih nya. Murah jereki utai nyamai magang diulihka. Nya kebuah alai naga betapa ilap mimit enda ngasi kena padahka bunga dujung rus lebuh sida iya ke ngambi iya tadi. Kapa deh kitai ngena pemayuh buah kapal ke besai-besai abis tungkup meh enggi orang ke datai kena langgar naga betapa tegal deka ngerampas nya ari iya. Nya alai tak bisi pengelantang meh asai ati sida iya tadi udah ke naruh bulih bunga. Dujung ros nya tadi. Sida iya pan tak naka ga penyiru endang tak selalu dengkah ke dalam bilik dia belama enda dasuh sida mindah ke bukai. Nya alai agi ngenang perumas kitai. Nyau kelama-lama udah nya tadi alai bedaru tu ngasuh semua kaban anak iya ngempuru ngagai iya lemai nya. Nama dikebuah apai nya tak lemai tu empuru ke kitai tu ngagai iya. Pia ku bala anak iya bejaku. Nyadi terubah tu aku ngenang pengelama endu tu udah begulai enggau kitai. Pia ku iya bejaku nunga Empurung Mas. Nuan ke belaki ukai batang ati diri empu endang rari endang iya. Ari asuh ari pengatur orang mayuh enggau apai indai nuan ke jadi enggau Bujang Langgai Tingang ari menua kita nyin kemari di Panggau Libau Lendat Debiau Takang Isang. Kedua bali nama iya da Panggau Ragai ke gegelai nadai ninjang. Nyadi kebuah alai nuan enda jadi enggau Bujang Langgai Tingang endu laban bansa kitai enda sama. Nya alai penemu enggai nyadi setuju nya kebuah uhh kitai tu enda ulih begulai enti enda ari pengeras ati diri empu. Ari nya nuan bisi penusah kesal ati. Tang laban Petara bisi ngemata kelalu sempeta endang ngila ke nuan laban nuan tu endang asal orang Panggau Libau. Alai nuan ke nemu mali diri nyadi buah bangkit. Tasik pan kena indik, leka gumbang pan kena pangkang, pintu bena pan kena pansa, jalai nuan ke udah nya tadi tai nyau datai ba kami di Sungai Batu Burak. Tambun kerimpak bendar guchi. Seberai pun enggau pauh laba tepan ngerunda betada jungkang ledi ditu. Pia ku mentua iya tadi bedaru apai Selumbiang tu bejaku. Nya alai lengka ka aku ga jaku enteran nya tadi kitai lalu mungkal tunyal randau bukai ga kitai. Nyadi baka kitai tu lama udah begulai. Tang baka ngelama tu nya tadi laban sida ke biak bala anak enggau sida wat enggau sida dom. Baka ke nadai kenang enggau anak menantu ke diri empu. Nya alai kena aku ngujung ke jaku aku lemai tu Dom Selumbing baka anu empuru mas udah begulai enggau kitai ditu anang laun nemuai kin ke seduai ngagai menua sida iya ke Panggau Libau. Pia ku apai iya nganu Selumbing. Aaa nya alai hari siti dia deh Selumbing mai empuru mas tadi nemuai ngagai menua sida iya di Panggau Libau Lendat Debiau Takang Isang. Aku tu Igat Wat mai aaa seduai itah ke pangan ke menduai bini aku empuru mas. Enti baka jalai bedarat, enda ga nusah kita bukai tang dini di bisi jalai bedarat. Enti kitai nya enda merau enda nasik pia ku Selumbing bejaku enggau menyadi iya dua iku ne tadi. Au deh nya tadi kitai ngelengka ke nya kitai nyau mindah ngagai genteran Selumbing enggau bini iya. Enggau menyadi iya ke nemuai mansang ke Panggau Libau. Nyadi kapal ngi sida iya dua buah. Sebuah nya kapal lama enda berapa besai lalu langkan enggau semua perengka bukai nya ari temaga champur besi. Sebuah nya kapal baru linsu gadung chukup bendar pemanah gamal sereta laju. Nyadi kapal dua buah nya tadi sama ulih sida iya ari Raja Ribai orang ke mangkang tasik besai Ledong Linang. Endang tereba ngemata ke reta gumbang pechah. Nya alai sida iya pan lalu nurun ga nemuai pen angkat dulu iya nya tadi nyembah Bunga Durung Rus. Sida lalu angkat ngili ke Sungai Batu Burak. Tambun Kerimpak Bendar Guchi, Beseberai enggau pun Pauh Laba Tepan Geruna ke betada Jungkang Redi. Udah nya tadi sida iya pan lalu pansut ari nanga sungai nya lalu terus tasik kin ngagai ai dalam diwan Raja Ikan Bam Janggut Jadam Mau Gempanang. Pansut ngagai tasik Mabu diwan Raja Penyu berumah di Gerugu Batu Galang. Sida empat nya lalu maju ke puak tasik. Nyadi ribut pan enda berapa balat lalu gumbang pan nadai. Tasik tampak lalu utai mayuh kena peda sida di tasik dia. Kenaya pun pauh laba pan ulih ga peda sida ari jauh. Tang sida enda ngetu dia semina ngelimpas pun iya aja. Nyadi kapal lalu diinsur deras agi, iya gendang sigi laju pejalai. Tak enda tentu berasai alai sida iya nyemeda rampa Nanga Panggau Libau. Nya menua sida Empurung Mas. Nya alai sida perlu mudik batang Panggau Libau. Ngenjing duit-duit nyawa kapal Selumbiang tu mudik Batang Panggau. Nyau semak dedinga ari rumah orang Panggau ninga nya tadi orang penyu begau ninga munyi kapal nya. Ooh nama nya nama utai ke munyi nya pia ku Sempurai. Nama nya tu enda salah pending aku ka munyi auh kapal ribai suba nya. Uji nek ngabas engkuning pia ku iya nganu pandak segatak. Mansang kenu pandak segatak pian ke iya lalu lesap enda temu peda orang nya tadi. Udah nya iya lalu pulai baru jampat iya tu pandak segatak tu. Bah nama kebuah anu ba enda lama deh. Amat bisi datai din bisi meda kapal nya nun tadi, ku Sempurai. Akai rai engkuning. Endang kapal ribai deka ngalah ke rumah kitai tu. Enda nemu ku agi aku pemesai kapal perang ribai nya. Dia sangkai ari ili penai kitai. Beratus mayuh mensia. Buat kapal nya bangat besai penapat nya peda ku ari jauh meh. Ukai te datai semak ba kapal din pia ku iya. Bah besikap magang meh kitai tu pia ku sida iya nya meh sida keling ngerasi nading bujang berani kempang sida laja lunga lingga tinggi aka dara lantan sekumbang sida benganu yang bejuruk biduk. Linggar duji dudi di lantar dulu gelinggang sida sempurai bejuluk munti gerai simbang ngambai lancham jerungkang enggau sida pungga sida pandak seregatak sida puntang medang. Sida iya semua sedia magang enggau perengka dikena ngayau iya ga. Ku peda pandak segatak ari jauh. Mayuh orang datai ka nyerang sida di Panggau Libau nya alai sida bangat balat nyendia kediri dia tadi udah nya. Aaa semua bala anak Keling enggau bala sida bukai mega sama besikap magang-magang deka ngalah ke bala ribai ke ba kapal nyin, ku jaku. Udah nya sida lalu bunga guai besikap enggai ke munsuh tak nyau sempat datai ba penai sida iya lalu ngalah ke rumah sida iya. Jamah sida iya duku tepegai kanggu sengkayau baju. Jamah sida iya sangkuh pegai kalu. Jamah sida terabai tepegai ke pintu. Utai ke dambi nya tadi tak salah magang-magang. Dia meh sida nyau tadi nyu bekesegau sebelah-belah rumah nya kenu. Tak kisuh penapat meh sida iya. Pintu ke main bekedegum ama tukang ama tikup laban sida iya ke begau ba ruai nya tadi. Bekenya ga dia sida iya tang sempurai tu enda liat agi atai ga nyepi. Utai asai nya kelalu kais-kais kenu iya mayung tu nyau kepuas sida ke bekenya tadi. Alai nembiak tu bisi nyenguk ari pala tangga lalu ngerara temuai niki jalai penai nengah jalai penai nya mansang ke rumah. Nyadi lelaki tiga iku indu siku Nya enda dikibuh ke sida iya. Nyadi bala sida ke besikap alai betanya tadi laban nya kelalu balat beguai deka bebunuh ngalu munsuh ngagai rumah nan ke indu nembiak enggau rumah laban kuta enggi sida keling apin besikap. Ya, nya alai aku mai kitai ngetu ditu dulu ninga ke ensera Empuru Emas tu. Nemu la kitai cherita tu tadi enda pia orang ke dikumbai pandak segatak munsuh. Nyu bisi beratus iku ku iya ba kapal dini nyu bisi beratus iku. Iya tu endang jengau-jengau ari jauh. Dini bisi baka nya tadi ka tiga iku aja orang nya tadi iya nya serumbung enggau menyadi iya dia Empurung Mas ya nih. Ok nangkan ke tu ba tusun ke nangkan ke tu nya uhh kitai ninga ke iya kujung agi ka. Mupuk dulu aku au. Bye bye.